The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi May ni 11, kum 2021, Thawleni. Chanchinthar ei ngaithlak dinghai lo suklang ei tih. Cachar huopa Hmar Martyrs' Day 2021 lawmna ding le inzawma ṭhangpuina sum khawn dinga HMD OBC-in ruohmanna a siem chu la fepui pei ni sien a tih. Assam Higher Secondary Education Council-in pawl 11 exam pe dinga online application pe luthai chu pawl 12-a a sawn kai. Assam Chief Minister 15-na dingin Finance Minister hlui Himanta Biswa Sarma chu zani khan lak lut a nih. Covid hripui leiin Manipur ADC inthlang hun ding sukfel thei a la ni naw zing. Frontline warrior laia tiem sa an ni vena dingin VDF hai chun Manipur sawrkar an phut. Zani ta inthok khan Mizoram an inkhar khip ṭan nawk ta a, Taiwan le Ireland-a inthok ṭhangpuina Mizoramin a dawng. Tripura Chairman PKD Barman chun Covid dona dingin a kum khat hlaw a pek dawk. Hmel thar 15 ṭhangin Mamata Banerjee chun Minister 43 lak lutna a nei. Jail sunga Covid inkaidar vengna dingin Supreme Court chun intang ṭhenkhat insuo dingin sawrkar tlungpui a hril. Israeli police le Palestinian inkar buoina suok thara mi 50 zetin hliem an tuok. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a tiemtu Sylvia Hrilrutmawi F. Tusing. Hmar Martyrs' Day Organizing Board of Cachar, HMD OBC 2021 chun Pathienni khan Hmarkhawlien-a committee inṭhungin Cachar huopa Hmar Martyrs' Day program hmangna ding le inzawma sawrkar thawktu, NGO mission thawktu, pensioner le ṭhuoitu ṭhenkhathai kuoma ṭhangpuina ngen ni sien tia April ni 18-a thu an lo sukthluk tak chu ennawnna neiin hi thu hi la sunzawm pei ni sien ṭha an ti a. Sawrkar thusuok SOP le inpuisui taka hun ser hmang a lo inthei naw a ni khawmin Hmarkhawlien khaw sunga Hmar Martyrs lung HMD OBC hminga mawi taka phun ngei ni sien an tih. HMD OBC chun hun bithlikin sumdawltuhaiin June 2021 chena an sumdawl dawl zo hman ding le Hmar Martyrs lung phun dan ding chu sawrkar thusuok dungzuia hma lak a ni ding thu an hriettir a. April ni 18-a HMD OBC committee inṭhungin Hmar Martyrs' Day nia biekinhai inkhara Hmarkhawlien playground-a worship service buotsai dinga ruohmanna a lo siem chu ṭhulin, chu aia Hmar pasalṭha martyr-a thihai hrietzingna le inzana inentirna dinga in tina Hmar Martyrs flag annawleh hnam puon khaikang lem ta dingin an rel thar a nih. Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC-in inhriettirna a siem nia Barak Bulletin-in an suo nawk sawnga chun HS First Year Examination 2021-2022, May ni 4, 2021-a inthok nei ṭan ta ding chu ṭhul sawng a ni ta a. Exam pe dinga online application lo pe luthai chu HS second year-a sawn kai vawng an nih. Assam State sunga Covid invawi pung pei ding khukhirna dinga AHSEC-in hieng thil hi a thaw niin thulakna chun a tarlang. Covid lei bawkin Board of Secondary Education Assam, SEBA pawl 10 exam le AHSEC pawl 12 exam May ni 11-a inthoka nei ṭan ta dinghai khawm May ni 4 khan thuthar a suok nawk hma chena dingin sawn hlat a ni a. Chanchin buotsai a ni chena hin Assam-a Covid invawi 31,000 an um mek a, mi 531-in an lo thipui ve ta. Assam Chief Minister thar Himanta Biswa Sarma chun zani ta Assam Governor Professor Jagdish Mukhi-a inthok India danpui bawsie lova vawnghimtu ni lem tlat dinga thutiem a lak hnungin dan pe hela che helpawlhai chu helna hawisana inbiekna dawkan hung pan lem dingin a fiel a. A keihruoi sawrkarna chun Covid thunun chu a thaw ding hmasa tak a ni ding thu a puong. Assam Chief Minister 15-na nia office a hluo ṭan chawmkhat lova Sarma chun inhlauthawng um khawpa state sunga coronavirus invawi pung mek khukhirna ding ruohmanna chu cabinet meeting inṭhung hmasa tak vawisuna nei dinga hin a sukfel ding thu a hril. Chief Minister hmasa Sonowal-a keihruoi sawrkarna hnuoia Health, Finance, PWD le Education Minister hai lo ni ta hlak Chief Minister thar hin Assam state sunga Covid invawi thar nitin sanga chuong an um hlak chu thil inhlauthawng um tak a ni tia hrilin, Assamin Covid a khukhirna dinga sawrkarin pe zo tak a nei tak thu le Covid dona beipui thlaka India hmarsak state haiin Covid an dona kawnga va ṭhangpui sa thei dinga hmalak a ni ding thu a hril. Vote zawng laia BJP-in state flagship scheme Orunodoi hnuoia mipui laka a lo intiemna hieng tuilien insang ding vengthawng, sin nei lo ṭhalai nuoi tam tak kuoma sin siem pek, sumpukna thila harsatna sukkieng, nuhmeihai thu innei zuoltir ding tihai chu sukpuitling vawng a ni ding thu a hril a. Hienghai baka hin Sarma chun State hausak zie dam, NRC fepui nawk dan ding dam hrilin, ULFA I hai chu inbiekna dawkan hung pan dingin a fiel a. A keihruoi sawrkarna chun Assam chu kum 5 sungin ram sunga state ropui panga laia hmingin lang phak ve dinga a siem ding thuhai a hril. Kum 52 upa Assam Chief Minister thar Himanta Biswa Sarma hin Assam leilung mi reng le tribal hai harsatna sukkieng a ni theina dingin lampui dapa chipchier lema hriltlangnahai la nei a ni ding thu khawm a hril a nih. BJP le a thawpuihai intelkhawmna Mitra Jot chun a vawi hnina dinga thuneina an chang nawk hnung Pathienni khan BJP MLA tling tharhai chu Guwahati-a an inhmukhawm a, sawiseltu um der loin Sarma hi a ṭhuoitu thar dingin an thlang ta a nih. Zanita Assam Chief Minister 15-na dinga Himanta lak lut a ni ruol khan Cabinet Minister 13 lak lut an ni ve. Manipur sawrkar chu zani Thawṭanni khan hrilfiena siemin Manipur tlangram biela Autonomous District Council, ADC inthlang hun ding May ni 5 annawleh hi hma ngeia puonglang a ni ding ti thu ATSUM le inremna thuthlung lo ziek thei sien khawm Covid hri inleng leia sukpuitling thei lo a ni thu a hril. Manipur state sunga Covid hri inpung tieng a pan pei a, sawrkar office tam takhai chu containment zone hnuoia sie an ni leiin sinthaw a chawk buoi hle a. Hi lei hin tukum April ni 7-a Manipur sawrkar le All Tribal Student Union Manipur, ATSUM hai inkara tlangram ADC inthlang hun ding May ni 5 hma ngeia puonglang ding ti le inthlang khawm tukum June ni 25 hma ngeia nei zo hman ding tia inremna thuthlung zieka lo um ta chu a la sukpuitling thei naw ding thu Manipur sawrkar thusuok chun a tarlang a. Amiruokchu sawrkar chun an hmat tieng ADC inthlang nei a ni ngei theina dinga hma a lak ding thu Additional Chief Secretary TANH Letkhogin Haokip chun a hril. Covid dona le inzawma hmatawnga sinthaw pawlhaiin thi le mangang an lo tuok pal huna an sung le kuohai ṭhangpuina ding sawrkar chun scheme an duong a. Covid dona kawnga hmatawnga ṭhang ve tho Village Defence Force, VDF hai ruok hi chu hi scheme hin a huom sa ve naw leiin All Manipur VDF Welfare Association hai chun an lungawi naw thu an puong. Liem ta May ni 9-a VDF hai thupuong an siem dungzui chun VDF mi le sa mi 10,000 lai zet ding chu hmun dang dang district 16-a hai Covid care facility, containment zone, clinic le hmun dang dang hai an duty zing a. Covid thawk hnina ṭibaium tak hnuoia duty ve tho VDF hai hi chanchinbua hai frontline warriors anga pawm ni hai sien khawm Manipur sawrkar chun frontline warrior laia a tiem sana lekha iengkhawm a la suksuok nawh. Chief Minister N Biren Singh chun Covid duty leia VDF tuin amani thina lo tuok pal chun an sunghaiin insurance an hmu theina dingin lampui state sawrkar chun a dap ding thu hrilin ziek ngeia pe dingin ngenna pe dingin a hril a. VDF chun Chief Minister thurawn pek angin ngenna ziek ngeiin pe lut hai sien khawm vawisun chen hin sawrkar tienga inthawk dawnna an la hmu naw zing niin VDF chun a hril. Frontline warrior hai anga siet tuok an lo um ve huna an sung le kuohaiin hamṭhatna iemani tak dawng an nei naw ding a ni chun VDF mi 10,000 hai hin an sinthaw an lo chawlsan pal a ni khawmin tukhawma thiem naw an inchang thei naw ding thu an hril a. Frontline warrior laia VDF hai hi tiem sa an ni naw el chau ni lova an hlaw sukpung pek dinga sawrkar an ngenna khawm sawrkar hin a ngaisak naw leiin an lung a awi naw hle thu All Manipur VDF Welfare Association thusuok chun a tarlang. A vengbuk ang zawng annawl district headquarters tina hai inkharkhip puong a ni hnung khawma Covid hri inlengin re tieng neka zuol tieng a la pan pei leiin Mizoram sawrkar chun zani May ni 10-a inthawk ni 7 sung Mizoram pumpuia inkharkhip lockdown a puong. Covid hri inkai darin zuol tieng a pan hrat hle leiin mipui inlawn vel le thil dang dang hai chu khukhirna hnuoia sie ṭulin an lang ta leiin May ni 10 zing dar 4-a inthawk May ni 17 zing dar 4 chen Mizoram state pumpuia inkharkhip puong a ni thu Mizoram sawrkar thusuok chun a tarlang. Inkharkhip sung hin state dang le insir paw phal ning a ta, amiruokchu Mizoram lut le suok ding hai chun sawrkarin lut le suokna ding lampui a hawng hai chauva lut le suok phal ning a ta. Mizoram state lut ding hai chun Covid negative report an nei ngei ngai a ta, makmawin ni 10 sung ina an inkhum hran ding a nih. Inkharkhip sung hin inkhawmna, biekin, inchukna hmun, park, insukhlimna hmun, picnic spots, cinema hall, gymnasium, community hall, restaurant, shopping complex, mall le sumdawngna hmun dawrhai hawng phal ni naw a ta, puipung ding khawm phal ni bawk naw nih. Sawrkar office hieng Health and Family Welfare, Home, Disaster Management and Rehabilitation, Finance, Information and Public Relation, Civil Aviation, District Administration ti lo department office dang dang central sawrkar office hai ṭhangin inkharkhip sung hin inkhar vawng ning a ta. Hieng lai zing hin Covid dona hmangruo poimaw tak, Covid hri a nahai poimaw oxygen concentrator le cylinder, Taiwan rama inthawk le American company Invacare hai siem oxygen concentrator 60 lai zet Ireland-a inthawk Mizoram chun a dawng. Covid hri inleng buoiin a ram phek a buoi lai zing zani hmasak Pathienni zantieng dar 3 minute 33 bawr khan Lawngtlaia inthok hla rak lo, Saiha inthok thlak tieng kilometre 19 vela hla lir 3.7 magnitude-a hratin an hning a. Chanchin buotsai a ni chena hin lir inhning leia thi le hliem, in le lo chan an um hriet a la ni nawh. Tripura Lal Chithla le Tripura ADC rorelna khawl cheltu Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance Tripura Chairman Pradyot Kishore Debbarman chun Covid hripui dona dingin a kum khat hlaw a pek dawk thu Twitter fe thleng liem ta May ni 8 khan a puong. A kum khat hlaw popo mipui hmakhuo ngaina leia pek dawk a ni thu a hril a. Hi sum hi a bik takin Covid dona inse ta hnunghai siem ṭhatna ding le inchukna hmunhai tuitharna dinga a pek dawk a ni thu a hril. Hmasawnna ruorel siemna dingin Tripura sawrkarna inthok TTAADC chun sum a dawng meu naw leiin a thaw thei sun nia a hriet a kum khat hlaw a pek dawk el a ni thu le midang khawma thawlawm pe ve dingin fielna a siem a. Debbarman hin thla hmasak April khan Takarjala, Jampuijala biela inthok Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC member dinga thlang tling a ni a. Hi inthlanga hin a keihruoi Tipra le Bijoy Kumar Hrangkhawl keihruoi Indigenous Nationalist Party of Tripura, INPT hai chu ṭhangruolin seat 28 um lai seat 18 zeta hratna changin TTAADC-a sawrkarna an siem a. Kar hmasa el khawm khan TTAADC-a executive member pahni Rajesh Tripura le Sohel Debbarma hai chu anni vengtu sipai le lirtheihai chu la kir a, hi taka sengso dinghai chu TTAADC sukhmasawnna dinga hmang lem dingin Superintendent of Police, SP kuoma ngenna lekha an pek lut. Tuta council tharin audit a nei zo hma chu council le inzawma in bawl thar dinghai chu la phal lo phawt dingin Debbarman chun TTAADC Chief Executive Member Purna Chandra Jamatia a ngen bawk a nih. Bengal Chief Minister Mamata Banerjee chun zani Thawṭanni khan a minister ding mi 43 hai laklutna a nei. Raj Bhavan hmuna Governor Jagdeep Dhankhar chun minister dinghai intiemkamna an neitir a nih. Minister dinga thutiem la mi 43 laia mi 24 hai cabinet minister an ni a, midang 19 hai hi Minister of State an nih. IPS officer hlui Humayun Kabir, Bengal Ranji captain hlui Manoj Tiwari le Siuli Saha hai ṭhangin minister 15 hai hi hmel thar an nih. Hieng lai zing hin inthlang zo hnunga TMC le BJP mi le sa hai inkara intulvukna a tlung deu zingna thua Mamata chun lungawi taka an hrat naw chu pawm dingin BJP ṭhuoituhai a ngen a. TMC worker hai khawm umdan thiema hrat naw lemhai hmusit le deusaw lo dingin a hril bawk. A hril peina chun buoina thu le inzawma video indarhai popo zaa 99 chu thubel chieng dawl lo le thukhel a ni thu a hril a. A keihruoi sawrkarna chun buoina siem tuma thukhel thedartuhai chu iengtik lai khawm an doi naw ding thu Chief Minister Mamata Banerjee chun a hril. Lungin jail-a intanghaiin hringnun hmang theina chanvo, right to life, an nei chu hre zingin Supreme Court chun thil suol lien tham taluo ni lo thaw leia thiem naw inchanga jail-a intang mek an naw le an chungthu rel meka umhai chu zawng dawka bail an naw le ngaidama insuo dingin sawrkar an hriettir. Jail sunga intang tam tak an um leiin nakie Covid an inkaidar chun thil poi a ni ding thu hrilin, hri inkaidar laka lo inveng lawkna ding le jail sunga mi an tam taluo nawna dingin suol lien tham ni lo, non-serious charges thaw leia thubuoi neihai chu insuo dingin Supreme Court chun a hril a nih. Insuo chau ni loin intanghaiin an in tieng an pan dan ding lampui khawm sawrkar chun siem pek sien, an in chena thak tlung ngei dingin Supreme Court chun sawrkar laka thupek an suo sa. Jerusalem Old City-a lut tum Palestinian hai chu Israeli police haiin an lo dang lei le Israel Supreme Court-in an ina inthok Palestinian sungkuo a hnawt suok dingin lauin Israeli police le Palestinian inkara Thawṭanni khan innawr buoina thar a suok nawk a. Venghimtu pawl tieng le Palestinian mi iemani tawkin hliem an tuor pha. Israeli haiin Temple Mount tia an ko le Muslim haiin Noble Sanctuary tia an ko vena huom sung Al-Aqsa Mosque-a police le mipui innawr buoina tlunga The Red Crescent-in a lo inchik dan chun hliem tuok mi 50 zet damdawi in panpui an nih. Ramadan bu nghei thla an ṭana inthok West Bank le Arab awpna ram Jerusalem suo tieng panga hai inngiringhona a zuol a. Palestinian hai Old City-a an lut a, an pungkhawm ding Israeli police haiin an lo dang chu theidain Palestinian hai hin an lunginsenpui hle a. Israel thuneituhaiin Sheikh Jarrah hmuna inthok Palestinian sungkuo iemani zat hnawt dawk an tumna khawm chun Palestinian hai a suklungsenna a sukzuol a. Supreme Court-in Palestinian sungkuo hnawt dawkna ding thupek Thawṭanni phata puong ding ti thu um chu rokhawlna leiin ṭhul a la ni a. Kum 1967 Six Day War-a East Jerusalem an lak ti inchikna Jerusalem Day chu Thawṭanni khan Israeli hai hin an hmang a. Palestinian le an inkar intheidana sukzuol ta pei. Tharum thawna suknep tumin Israeli police hai chun Old City le Mount Temple pana lam hraw Juda pawl ṭhenkhat chu lampui lai an lo dang a. Buoina inzuol tienga pan pei chungchang ngaituo dingin UN Security Council chun Thawṭanni khan rikrum thila inkhawm a ko pha ta a nih. Tulai hnaia Israeli le Palestinian inkara buoina suok hin zuol tienga pan pei a. May ni 7 khawm khan police officer 20 le Palestinian 300 zetin hliem an lo tuok ta. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei thlir le ngaithlak theihai an nih. Covid-19 a thawk hnina laka inthawk i himna dingin lo inenkawl ṭha la. Kut sukfaina hmangin an khat tawkin i kuthai sukfai la. Khawlai hmuna khawm hmur tuomna lo hmang rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin hun hmang inhawi.